heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah. Alors qu'ils ont pas pu enregistrer les bavardages et tout. Donc on peut retarder encore. Օրհնեալ է մեր Քրիստոս ամէն, Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անունդ քո, եկեցցէ արքայութիւնդ քո, եղիցի կամքդ քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Հաց մեր անապասին տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոնց պարտապանաց, եւ մի տանես մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ես առ Աստուած կարգացի, եւ նա թողաւ ինձ յերեկոյս, ի վաղորդայն եւ հասարակայն։ Սպասի Աստուծոյ իմ եւ արտօնէ ի մեն արարի, որ փրկեց ծառայս իւր եւ կեցուցանէ։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խոնարհեցո Տէր զծունկն քո եւ տուր ինձ, աղքատ եւ տնանկ եմ ես։ Ողորմեա ինձ, Տէր, զի առ քեզ աղաղակեցի զօր հանապազ, ուրախ արա զանձն ծառայ քո, զի առ քեզ, Տէր, անբարձ իս անցնի։ Զի դու Տէր թագն իմ ես, բազմազօր մարմնէս անոր արտանացեր։ Ունկնդիր, Տէր, աղօթքիս իմոց, եւ նայեա ի ձայն խնդրուածաց իմոց։ Յաւուր նեղութեան իմո կարգացի առ քեզ, եւ տուաւ ինձ։ Ոչ ոք է նման քեզ Աստուածս Տէր, եւ ոչ ոք է, ամենայնի Տէր, փառք քեզ։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք, կնկան կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Բարձրացես ի վերայ նոցա կայծակիւնս խրոյ, եւ կործանեսցես նոցա ի հրամանաց իմի քարասենեաւ։ Մարդոյ լեզուաւ ողորմի յաջողեցի ի վերայ երկրի, զայր մեղաւոր չարիք իւր որպէս չինորու։ Ծանեա զի առնես, Տէր, զդատաստան աղքատի, եւ իրաւունս տնանկի։ Արդար փոխեցի զանհանէ քումէ, եւ բնակեցեա յուղիղ յառաջի երեսաց քո։ Ձեռք կարդացի առ քեզ եւ լուր ինձ, նայեա ի ձայն աղօթից իմոց, ի արդարութիւն առ քեզ։ Ուղիղ եղեցին աղօթք իմ որպէս խունկ յառաջի քո, Տէր, համբարձում զհեռացեալս պատարագ երեկոյի։ Ի Տէր պահեաւ կրամոյ իմոյ եւ տուր անոր շրթանց իմոց, զի մի խոտորեսցիս սիրտն իմ բանիւ չարութեան։ Մի պատճառես պատճառասենեաց ցմահ, որ գործեցան զաներելութիւնս եւ ոչ եղես կցորդ ընտրեալս նոցա։ Գրատեսցես զիս արդարն ողորմութեամբ եւ յանդիման արասցես, իւղ մեղաւորի մի օծես գլուխն իմա, յաղօթք իմի կամս նորա։ Արգելան մեծ մարմին ի թագաւոր նոցա, լուիցեն բանից իմոց եւ քաղցրացին։ Որպէս ցածրութիւն հողոյ սփռեալ է ի վերայ երկրի, ցրուեցին ոսկերք նոցա մերթ ի դժոխս։ Առ քեզ, Տէր, Տէր, են աչք իմ, ի քեզ յուսացաւ, մի աներես հոգին իմէ։ Պահեա զիս որոգայթէ որդակուսաւ ինձ, ի գայթակղութենէ գործող ինձ անօրէնութիւն։ Անցուցին ի ցանցս նորա մեղաւոր, միայն ես եմ չնչեմ ան զիս։ Ձայն իմոյ ես առ Տէր կարդացի, ձայն իմոյ զՏէր աղաչեցի։ Սրբեցի զառաջի դիակս զաղօթոցի, եւ զնեղութիւնս իմ յառաջի նորա պատմեցի։ Ի նուաղէ լինեն հոգւոյ իմոյ դու, Տէր, ծանեալս զաւիղս իմ, ի ճանապարհ ուր եւ գնայի, թաքուցաւ ինձ նորոգա։ Նայէի յառաջնէ, տեսանէի, ոչ ոք ճանապարհ զիս, կորեա լինեմ փախուստս իմ, եւ ոչ գտաւ փնտռոց անձիմ իմոյ։ Աղաչեցի առ քեզ, Տէր, եւ ասացի. դու ես լոյս եւ բաժին իմ երկրին կենդանեաց։ կեանքս։ ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Հասեալք ի ժամ երեկոյ իս յամենայնքեան անդադար փառաւորեմք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ որ գաս յանուն Տեառն, օրհնեալ որ հատուցես։ Տէր Աստուած մեր, երեւեցաւ մեզ, արարեք տօնս ուրախութեան, կանխաւ մինչեւ անկիւնս սեղանոյ։ Ուղիղ եղեցին աղօթք։ Ուղիղ եղեցին աղօթք, Տէր։ Համբարձումն ձեռաց։ Պատարագ երեկոյի։ Ասացուք ամենեքեան միաբանութեամբ. Տէր ողորմեա։ Տէր ողորմեա։ Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն սրբազան պատիւ մերոյ տեառն Լեւոնայ կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն գերերջանիկ հայրապետին մերոյ տեառն Ռափայէլի կաթողիկոսին կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն պատուական առաջնորդին մերոյ տեառն Վարդանայ կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն հայրապետին ամենայն հայոց տեառն Գարեգինի սրբազնագոյն կաթողիկոսին կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն պատրիարքին հայոց Թուրքիոյ տեառն Սահակ արքեպիսկոպոսին կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, զօրավարաց եւ զօրաց կոմսին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն զի Տէրն ամենակալ հնազանդեցուսցէ յառաջ ի զամենայն պատերազմումս թշնամեաց, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս հարց եւ եղբարց մերոց, որք ի գերութեան են եւ ի չար ծառայութեան, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս ճանապարհորդաց եւ նաւորդաց, խաղաղութեան հասանելոյն ի սրբութեան, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս հիւանդաց եւ ամենայն վշտացելոց, քու տապէս առողջութեան, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս բարեխառնութեան օդոց, անձրեւաց կացութեան եւ մտքոց առատութեան, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս ուխտաւորաց եւ պտղաբերից ի սուրբ եկեղեցի Աստուծոյ, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Եւ աղաղակս այնոցիկ, որք մտեալք են ի ձեռս անվան վասն Քրիստոսի, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս հոգւոցն հանգուցելոց, որք ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղաղակս սրբերուն մեծեալն Աստուծոյ, յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Սուրբ Զմարիամ Աստուածածինն, զփառաւորեալ եւ օրհնեալ միշտ Սուրբ Կոյսն, Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչն, Սուրբ Ստեփանոս նախավկայն, Սուրբ զԱռաքեալսն եւ զմարգարէսն, արի եւ յաղթող սուրբ զվկայսն, եւ զմեծ խոստովանողն Քրիստոսի զհայրապետն մեր, զսուրբն Գրիգորիոս Լուսաւորիչն Հայաստանեայց աշխարհի։ Յիշեցի՛ք եւ զամենայն սուրբս եւ ողորմս Տէր աղաչեսցու։ Յիշեա, Տէր, եւ ողորմեա։ Զցերեկս եւ զյառաջիկայ գիշերս խաղաղութեամբ անցուցանէ հաւատով, ի Տեառնէ խնդրեսցու։ Շնորհեա, Տէր։ Խաղաղութեան պահապան անձանց մերոց, ի Տեառնէ խնդրեսցու։ Շնորհեա, Տէր։ Զօրութիւն եւ զգուշութիւն անձանաց մերոց, ի Տեառնէ խնդրեսցու։ Շնորհեա, Տէր։ Եւ զօրութիւն, օգնութիւն անձանց մերոց, ի Տեառնէ խնդրեսցու։ Շնորհեա, Տէր։ Միաբան վասն ճշմարիտ եւ սուրբ հաւատոյց մերոյ, զՏէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Զանձինս մեր եւ զմիմեանց յԱռ Աստուծոյ Ամենակալի յանձն առասցու։ Քեզ Տեառն յանձն եղիցու։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, լուր ձայնից մերոց, Տէր Աստուած մեր։ Ընկալ զաղաչանս մեր, զհամբարձում ձեռաց մերոց եւ զբանս աղօթից, սրբելով զերեկոյ պատարագս մեր ի հոտ անուշից, ի հաճոյս քեզ պատրաստել։ Հաւէ ի մեզ, Տէր Ամենակալ, զհաւատս, զլոյսն, զսէրը եւ զամենայն գործս առաքինութեան, որպէս զի զկամաց քո բարեսիրաց, միշտ շնորհաւորեալք բարեպաշտութեամբ ի տուէ եւ ի գիշերի, եւ արժանաւորք եղիցուք յհարցս անձանց մերոց փրկութեան եւ աս հոգեւոր կենաց աղաչել զքեզ, Տէր, եւ գտանել ի քեզ զշնորհս եւ զողորմութիւն, եւ գոհանալով փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ ի կեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն եւ եկեղեցւոյն։ Աստուծոյ երկրպագեսցուք։ Հառաչի քո Տէր։ Քեզ երկրպագանելով, Տէր Աստուած մեր, գոհանամք զկենաւս խաղաղութեամբ անցուցանելոյ մեր ձեռնարկութիւնը։ Տուր մեզ, Տէր, աղաչեմք զքեզ, զցերեկս եւ զյառաջիկայ գիշերս առանց մեղաց եւ առանց խայտառակութեան անցուցանել, հաստատունք ըլլալ եւ մնալ ի հաւատս, ի յոյս, ի սէր եւ ի պատուիրանաւորութեան, ընտրելով զխաղաղութիւն ամենայն աշխարհի, եկեղեցւոյ քու սրբոյ զհաստատութիւն եւ զմիութիւն, եւ անձանց մերոց զփրկութիւն, որպէս զի ընդունելով ի քեզ հայեցուածս մեր եւ զմեծ յառաջիկայ փառաբանութիւն միշտ ի բարձունս առաքեցուք ամենազօր Տէրութեան Քրիստոս Աստուած մեր, այժմ եւ միշտ եւ ի կեանս յաւիտենից։ Փրկել զմեզ ի փորձութենէ եւ ամենայն վտանգից մերոց։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք, վասն զի լինելով Տեառն Աստուծոյ ձայնէ աղաչանաց մերոց, բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածածին, եւ ի շնորհիւ հեռակայ ողորմութեան եւ կուսութեան Տեառն Աստուծոյ, Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Կեցո Տէր, օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ ի կեանս յաւիտենից ամէն։ Համբարձի զաչս իմ ի լերինս, ուստի եկեսցէ ինձ օգնութիւն։ Օգնութիւն իս ի Տեառնէ եկեսցէ, որ արարաց զերկինս եւ զերկիր։ Մի տար իս ազատութիւն զքո դժոխքոյ եւ մի ննջեցներ մահաւան քո։ Որպէս ոչ ննջէ եւ ոչ ի քուն երթայ, փրկեցէ զմեզ մեղաց, եւ կեցուցցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Կեցո Տէր, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Պահպանեա զմեզ Քրիստոս Աստուած մեր, ընդ կամարեալ սուրբ եւ պատուական խաչի տուրքով ի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ յաներևոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկնից ես, սուրբ եղեսցէ անունդ քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եղեսցի կամք քո, որպէս յերկինս եւ երկրի։ Զհացդ մեր քանակազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալք եղերուք շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութեան, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցն ձեզ ընդ ամենուսեան։ Ամէն։ Ամենապատիւ Պատրիարք Հայր, Պատիւ Գերապայծառ Տէր, Գերապատուելի Տէր, Գերաշնորհ, Գերյարգելի, Հոգեշնորհ, Արժանապատիւ Հայրեր, Առաքինազարդ Քոյր, Մեծահարգ Սէր Զօտեան տնտեսական համագործակցութեան կազմակերպութեան մօտ Հայաստանի մշտական ներկայացուցիչ Նայիր Պետրոսեան, յարգարժան համայնքային մարմիններու ներկայացուցիչներ, յարգարժան մամլոյ ներկայացուցիչներ, յարգելի մշակութասէրներ։ Բանկալթի Մխիթարեան վարժարանի հիմնադրութեան 200-ամեակի տօնակատարութեան ծիրէն ներս այսօր պատիւը ունինք Իսթանպուլի Հայ Կաթողիկէ Առաջնորդարանի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ երդիքին տակ բացումը կատարելու Մխիթարեան Սան հոգելոյս Տիրան Ճիճիի ձեռակերտ եկեղեցիներու մանրակերտներու տօնային ցուցահանդէսին։ Բարի եկաք բոլորդ։ Ներկայ դարուն անտարակոյս ամէն հայու համար մեծ կարեւորութիւն կը ներկայացնէ մեր նիւթական ու աննիւթական մշակութային ժառանգութեան պահպանումը։ Այս տեսակէտէ մեծ իմաստ կը զգենու մխիթարեանցի արուեստագէտ Տիրան Ճիճիի կատարած գործը։ Տիրան Ճիճի ի մանրազիր ուսումնասիրութիւն ունող համբերատար աշխատանքի համատարած է իր երկնատուր տաղանդին հետ, մեր աչքերուն առջեւ պարզելու համար այս գեղեցիկ արուեստի գործերը։ Վարպետը այս ձեւով կորուստէ փրկած է մեր ճարտարապետական կոթողները, զանոնք յանձնելու համար յաւերժութեան։ Երախտապարտ ենք իրեն։ Երախտապարտ ենք նաեւ հանգուցեալի ամբողջ ընտանիքին, որ այդ արուեստի գործերը սիրավաճառ կը բաժնէ բոլորիս հետ, զանոնք դնելով մեր տրամադրութեան տակ եւ սոյն միջոցառումը ձօնելով վարժարանի զոյգ դարերու պանծալի հանգրուանին։ Այս առթիւ ի հարկէ կու գանք մեր մասնաւոր շնորհակալութիւնը յայտնել Պատրիարք Հօր, որու հովանաւորութեամբ ու նախագահութեամբ կը կատարուի այս կարեւոր բացման արարողութիւնը։ Անհուն շնորհակալութիւն Գերապայծառ Տիրոջ ու նաեւ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ պատասխանատուներուն, որոնք իրենց դռները լայնօրէն բացին մեր առջեւ եւ տուն դարձան այս կարեւոր իրադարձութեան։ Եւ շնորհակալ եմ ձեր բոլորին, քանի որ ձեր թանկագին ներկայութեամբ պատուեցիք մեզ ու բաժնակից կը դառնաք մեր խնդութեան։ Սրտանց կը մաղթենք, որ մեր աղօթքի տուները թէ իրենց հիանալի ճարտարապետական կառոյցներով եւ թէ իրենց մանրակերտներով կանգուն մնան հայրենիք եւ յաւէտ անխախտ մնայ հայուն վառ հաւատքը։ Հիմա կ'ուզեմ երանելին որդւոյ, Հերովդին իր սիրտ խօսքը ըսել, կամ ըսել։ Ամենապատիւ Պատրիարք Հայր, Արհիապատիւ Գերապայծառ Տէր, Գերաշնորհ Սրբազան Հայր, Գերապատուելի Տէր, Գերյարգելի Մխիթարեան եւ թեմական ծայրագոյն հոգեշնորհ վարդապետներ եւ աբեղաներ, արժանաւոր քահանաներ, բարեշնորհ սարկաւագներ, առաքինազարդ քոյրեր, պարոն Հայաստանի ներկայացուցիչ, պատուարժան մամուլի ներկայացուցիչներ, պատուական եւ սիրելի հանդիսականներ։ Ես կ'ուզեմ կարճապէս սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր ըսել, որովհետեւ կ'ուզեմ իմ մէջէս, յուսամ բոլոր տիտղոսները ճիշդ ըսի, բայց Աստուած սէր է, եւ Յիսուս մեզի սիրեց, որպէսզի մենք ալ իրար զիրար սիրենք։ Անոր համար, սիրելիներ, սրտի անհուն հրճուանքով եւ ուրախութեամբ կ'ողջունեմ բոլորդ։ Կ'ուզեմ այսօր ըսել, դուք ձեր ներկայութեամբ կը պատուէք հայրիկիս Տիրան Ինճիճիի հայ եկեղեցիներու եւ խաչքարներու ձեռակերտ մնայուն ցուցահանդէսի բացումը այսօր սարքուած Իսթանպուլի Հայ Կաթողիկէ Առաջնորդարանի Աթոռանիստ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ երդիքին ներքեւ։ Բանկալթը Մխիթարեան վարժարանի 200-ամեայ յոբելեանի հանդիսութիւններու շարքին։ Մեծ հայրիկս Յակոբ Ինճիճի, հայրս Տիրան Ինճիճի, սրտով եւ հոգւով թունդ մխիթարեանցիներ էին։ Անոնք կը սերին Ինճիճեան գերդաստանէն, ինչպէս նաեւ Մխիթարեան վարդապետ Հայր Ղուկաս Ինճիճեան, որ ծնած է 1758-ին Իսթանպուլ։ Հայր Ղուկաս Ինճիճեան ինքնական հարուստ վաստակով գրութիւններ ունի, որոնցմէ հոս կ'ուզեմ յիշատակել Պատմութիւն Հայաստանի եւ Ամառանոց Բիւզանդեանը, որուն մէջ 1780-ական թուականներու առաջին անգամ հրատարակուած Վոսփորի քարտէսը, այսինքն մեր Վոսփորի քարտէսը հայերէն լեզուով։ Հայրս Տիրան Ինճիճի գեղարուեստի սիրահար էր։ Կը սիրէր գծագրութիւնը, բանաստեղծութիւնը, թատերական աշխատանքը, բեմադրահարդարանքը, այսինքն դեքորը, բայց մանաւանդ հայ եկեղեցիներու ճարտարապետական ոճը։ Այս մասին աշխոյժ ոգեւորութեամբ կ'արտայայտուէր ըսելով. «Մեր փոքրաթիւ ազգը կարողացած էր դարերու ընթացքին ունենալ ինքնուրոյն, օրիգինալ, այսինքն, եւ սեփական ոճը։ Իր նպատակն էր այս մասամբ քօղարկուած եւ կործանած հաւատքի այս կոթողներուն հոգեւոր անկորնչելի արժէքը, ճարտարապետական նրբութիւնները ձեռային համբերատար աշխատութեամբ վերապրեցնել եւ փոխանցել յաջորդ սերունդներուն։ Հակառակ որ ան չունէր մերօրեայ համակարգչային եւ կամ ինթերնեթի դիւրութիւնները։ Հոս կը փափաքիմ մէջբերումներ ընել հայաստանցի ճարտարապետութեան դոկտոր Աշոտ Հայկազունէն, 2001-ին։ Սապէս կ'արտայայտուի. Տարիներ առաջ բախտը ունեցայ Իսթանպուլի իր տանը մէջ ողջունելու ժպտերես, համեստ, իր գործին նուիրուած Տիրան Ինճիճին։ Մեծ եղաւ զարմանքս, երբ ինծի, ճարտարապետիս, աշխոյժ եռանդով, մասնագէտի լրջութեամբ եւ աներեւակայելի ոգեւորութեամբ բացատրութիւններ կու տար հայ միջնադարեան ճարտարապետութեան մասին եւ գուրգուրանքով ցոյց կու տար կեանքը կոչած մանրակերտները իր նրբաճաշակ մատերով, ինքնատիպին հաւատարիմ, չունենալով յուշարձան կոթողներու չափագրութիւնները։ Դիտողներ մտքով կը փոխադրուին հայկական ճարտարարուեստի միջնադարը, հոգեւոր, պաշտամունքային ճարտարապետութեան գանձարանը, դառնալով հայ մշակոյթի հպարտութեան հիմնաքարերը։ Տիրան Ինճիճիի ձեռակերտները կարիք ունին թանգարանային պաշտպանութեան եւ մշտական ցուցադրութեան։ Անոնցմով երիտասարդ սերունդը կը ստանայ հայեցի դաստիարակութիւն, կը սիրէ իր կրօնը, մշակոյթը, պատմութիւնը եւ վերջապէս հայրենիքը։ Այս մնայուն ցուցահանդէսով այսօր մենք կը պահպանենք եւ մեր սերունդներուն կը փոխանցենք հայ մշակոյթով ներշնչուած ազնիւ հայորդի Տիրան Ինճիճիի օրինակելի կեանքն ու գործունէութիւնը, անոր յիշատակն ու ժառանգութիւնը։ Ճարտարապետ դոկտոր Աշոտ Հայկազուն։ Այո, ինչ մեծ պատիւ ինծի համար եւ մեր բոլորին, որ Հայաստանի պրոֆեսոր դոկտոր Աշոտ Հայկազուն այսպէս արտայայտուած է։ Իմ հօրս ուրախութիւնը անսահման պիտի ըլլար, եթէ նոյնիսկ մէկ հոգի ոգեւորուի այս ձեռագործերով։ Եւ կ'ուզեմ ըսել, այս մէկ հոգին ներկայ է, այս մէկ հոգին հոստեղ մեր մէջ ներկայ է, եւ կ'ուզեմ հոստեղ խորան հրաւիրել սիրելի Նաթալի Գազարեան Քոչեանը։ Նաթալի։ Եւ կ'ուզեմ երկու բառ թրքերէնով պզտիկ թարգմանութիւն մը ընել, անոնք, որոնք հայերէն չեն գիտեր, շատ, այո, քիչ մը պիտի կարճացնեմ։ Sevgili saygıdeğer din adamları, sevgili kardeşlerim, biraz kısa olacak, çok uzun olmasını istemiyorum. Burada tekrar bir özetle Mkhitaryan Okulumuzun 200. yılının kutlama şenlikleri içinde babam Diran İncici'nin Ermeni kilise ve anıtsal yapılarının, haçkarlarının, bizim haçkar dediğimiz mezar taşlarının sergi açılışının kutlamasını yapıyoruz. İki kutlama bir arada. Bir tarafta bizim Mkhitaryan Okulumuzun 200. yıl dönümü, ki bilemiyorum kaç okul acaba 200 yılını kutlama şansına kavuşmuştur. Diğer taraftan Ermeni kiliselerinin maket sergisi. Hepinizi burada görmekten çok memnunum. Bu bizim için, benim için, ailem için ve bizim milletimiz için çok büyük bir onur. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar görüşmek ve konuşmak üzere sizleri saygıyla selamlıyorum. Natalya. Bu arada bir açıklama vermek istiyorum. Babam bu kilise maketlerini yaparken amacı Ermeni mimarisini gelecek nesillere, Ermeni ve bütün insanlığa bir şekilde, toplu bir şekilde arz etmek, göstermek. Çünkü küçük de olsa bizim milletimizin yetenekleri var. Özellikle mimarlıkta. Tabii ki babam da bunu ortaya çıkardı. Bizim yıkık kiliselerimizi, mabetlerimizi maketler şeklinde ortaya çıkardı. Bunları görmemiz, bilmemiz, tanımamız için, hepimiz için bu mimari tarz ta bazı teorilere göre Avrupa'ya kadar gotik mimarinin dahi bir ilk, yani gotikten önceki bir mimari olduğu söylenir. Değişik tezler var. Kendine özgü bir mimari şekli. Ve Nathalie ile kendisi söyleyecek. Ben Nathalie'ye bırakıyorum sözü. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Ամենապատիւ Սրբազան Պատրիարք Հայր, Արքայապատիւ Գերապայծառ Տէր, Գերաշնորհ Սրբազան Հայր, արժանապատիւ հոգեւոր հայրեր եւ հարգելի ներկաներ։ Այսօր հոս ներկայ գտնուիլը ինծի համար մեծ իմաստ ունի։ Առաջին անգամ միջնակարգի դասերուն ընթացքին Մխիթարեան Սանուց Միութեան մէջ ցուցահանդէսի միջոցաւ ծանօթացայ Տիրան Ինճիճիի թանկագին մանրակերտներու հետ։ Կը յիշեմ այն փոքրիկ տարիքիս իմ վրայի մեծ ազդեցութիւնը, որոշում տալու ապագայ ասպարէզիս։ Անմոռանալի պահ մըն էր, որ սրտիս մէջ դրի ճարտարապետ ըլլալու երազը։ Անոր ստեղծագործութիւնները ցոյց տուած է զիս, որ ճարտարապետութիւնը միայն շէնք շինել չէ, այլ նաեւ ապրեցնել է մշակոյթը եւ պահել է անցեալի յիշողութիւնը։ Մանաւանդ կը յիշեմ Զուարթնոցի տաճարի մանրակերտը, որ հիացած էի հայ եկեղեցական ճարտարապետութեամբ։ Ինճիճիի մեծ վարպետութեամբ շինած մանրակերտները, կորսուած կառոյցներու յիշողութիւնը մեզի բերելով, կամուրջ են անցեալի եւ մեր ժամանակներուն միջեւ։ Տիրան Ինճիճիի յիշատակին առջեւ կը խոնարհիմ եւ կը մաղթեմ, որ անոր ժառանգութիւնը ինծի պէս շատ մը ապագայ սերունդները կը ներշնչեն։ Յարգանքներ ձեր բոլորին։ Հիմա Տիրան Ինճիճիի սիրած երգերէն պզտիկ նմուշ մը ցուցնեմ։ Համեցէք, պարոն։ Ամենապատիւ Սրբազան Պատրիարք Հայր, արհիապատիւ գերապայծառներ, գերաշնորհ, գերապատիւ, արժանապատիւ եկեղեցական դաս, պատուարժան Մխիթարեանի համակիր ներկաներ։ Ֆանլանտի Մխիթարեան վարժարանի հիմնադրութեան 200-ամեակի հանդիսութիւններու ծիրէն ներս այսօր ալ կարեւոր հանգրուան մը կ'ապրինք Հայ Կաթողիկէ Առաջնորդարան Պատրիարքարանի երդիքին տակ։ 200 տարի։ Բախտն ունիմ, ուրախութիւն ունիմ, որ 200 տարուան վերջին 50 տարին միասնաբար ապրեցայ եւ Հայր Սարգիս վարդապետին հետ հասցուցինք մինչեւ այսօր։ Մենք ուրախութիւնը նաեւ կ'ապրինք անխառն եւ ուրախ զգացումներով Մխիթարեանի արժանաւոր արուեստագէտ հանգուցեալ սան Տիրան Ինճիճիի ձեռակերտ հայադրոշմ բազմական եկեղեցիներու մանրակերտերու մնայուն ցուցահանդէսի բացումը կատարելով։ Հաւանօրէն ամէն մէկը ինքնուրոյն եւ գլխաւորաբար նաեւ արուեստագէտ անձեր կրնան արժեւորել ու գնահատել մանրակերտերը։ Մխիթարեան Իսթանպուլի վանքն ու համայն հաստատութիւնը երախտագէտ եւ զգայուն շնորհակալութիւնները կը յայտնեն Տիրանի որդի Էրոլին եւ Ինճիճի ընտանիքի բոլոր անդամներուն, որոնք այս ելոյթով սիրայօժար մասնակից եղան Մխիթարեան իրենց վարժարանի 200-ամեակի հանդիսութիւններուն։ Այս մանրակերտերուն իւրաքանչիւրը հայ եկեղեցական կրօնական կենսունակութեան մէջ մէյմէկ վկայ ըլլալով պիտի շարունակեն իրենց գոյութիւնը։ Ասոր արժեւորումը մենք է որ այսօր կը վայելենք եւ կ'ապրեցնենք եւ զանոնք իբրեւ ժառանգ կը թողունք, կը յանձնենք ապագայ սերունդի զաւակներուն։ Մենք կ'աղօթենք Տիրանի համար, Տէրը զինքը երկնային ուրախ լուսաւոր օթեւաններուն արժանացնէ։ Ամէն։ Մխիթարեան ընտանիքը, Մխիթարեան հայրերը, Մատակարար Մարմնի անդամները եւ Սանուց Միութիւնը իրենց որդիական յարգանքն ու շնորհակալութիւնը կը յայտնեն Ամենապատիւ Սրբազան Պատրիարք Հօր այս միջոցառումին իր բարձր ներկայութեամբ պատուելուն համար։ Բացառիկ շնորհակալութեան պարտք կը զգանք եւ մեր յարգանքը կը մատուցանենք Արհիապատիւ Գերապայծառ Տէր, Հայ Կաթողիկէ Առաջնորդ Տէր Վարդան Թագակիր Ծայրագոյն Վարդապետ Գազանճեանին, հաստատութեանս 200-ամեակի բոլոր հանդիսութիւններուն նախագահութիւնը յանձն առնելուն համար։ Մեր սրտագին եւ եղբայրական շնորհակալութիւնը կը յայտնենք Հայ Աւետարանական համայնքի հոգեւոր պետ վերապատուելի Գրիգոր Աղավալօղլուի իր քաջալեր ուրախութիւնը այսօր մեզի հետ բաժնելուն համար։ Սրտանց շնորհակալ ենք բոլոր արտայայտող եւ այսօրը կազմակերպող սիրեցեալ։ Յիսուսեան բաժնեկից ըլլալուն համար։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, ձեզ կը հրաւիրեմ։ Ուրեմն այս մանրակերտերուն բացումին ներկայ գտնուելու։ Շնորհակալութիւն ձեզ։ Առէք, առէք, առէք։ Այո, այո։ Խոսենք։ Շատ շնորհակալ եմ։ Չէ։ Լաւ, պատեհ։ Եթէ կարող եմ, Էջմիածինէն կ'ուզեմ սկսիլ։ Ներողութիւն։ Այո։ Անպայման։ Անոնք ալ լսեն։ Անպայման։ Գիտեք։ Նախ եւ առաջ կ'ուզեմ, քիչ մը դուրսը մնաց, որովհետեւ ասիկա շատ տեղ չկրցանք բան որոշել։ Մեր քովը հոս հայրիկիս կը գծագրէր եւ ամենէն սիրած, իմ ամենէն սիրած գծագրութիւնը, մէկ թապլօ մը բերի հետս, անունը Սուգ է, ամենէն վերն է, վերջը կրնաք նայիլ։ Քիչ մը մենք ազգ ըլլալով աւելի շատ սուգի մէջ ենք, քան թէ ուրախութեան, բայց շատ լաւ արտայայտութիւն մըն է, յետոյ կը նայիք, յետոյ աս տեղը հայրիկիս, հայրիկը, ընտանիքը, իր շատ սիրած, այսինքն իր ննջասենեակին մէջը ինչ կար, առի բերի հոս տեղը դրի, ասոր իր եկեղեցիներուն մէջը կ'ապրէր, իր վանքերուն մէջը կ'ապրէր, կարգով պիտի կարենանք տեսնել։ Ուրեմն, կ'ուզեմ պատրիարք հայր, ամենամեծ, ամենէն դժուար եւ ամենէն սքանչելի գործերէն մէկը հայրիկիս, անշուշտ, Էջմիածնի եկեղեցին է, որ բաւական ատեն աշխատած է վրան, բայց աւելի պարզ ըլլալով, օրինակաբար Օձունի եկեղեցին, որ ես շատ կը սիրեմ։ Յետոյ վարի կարգը, զօրադիրի, այսինքն զօրադիր Սուրբ Էջմիածին եկեղեցի, որ հայրիկս ըստ բախտի գտած է եւ շատ սիրած է, որովհետեւ օրիժինալ, ինքնատիպ ձեւ մը ունի, կը գտնուի Վանի մէջ, Վաշքարէ, բոլորովին քանդուած է դժբախտաբար։ Անոնց քովը Սուրբ Հռիփսիմէ, Սուրբ Գայիանէ եւ Շողակաթ, որ այսօր Էջմիածինի մէջ բարեբախտաբար ոտքի կանգնած եկեղեցիներն են։ Ներողութիւն, այո, շատ հեռու է, ինծի կրնայիք ըսել։ Այո։ Ուրեմն պիտի այս կողմը հայրիկիս առաջին գործն է, Անիի մայր տաճարը, իր առաջին գործը, այսինքն մայր տաճարէն սկսած է, յետոյ ատենօք յառաջացուց։ Իր նպատակն էր Անիին եկեղեցիները վերապրեցնել։ Ուրեմն, եւ բոլոր այս մանրակերտերը մէկի 100 շինած է, որպէսզի կարենանք բաղդատել։ Ուրեմն, Անիի Սուրբ Ամենափրկիչ եկեղեցին, յետոյ ուրիշ եկեղեցի մը, որ մեր բոլորովին քանդուած է, կամ մեծ մասամբ, Տիկորի, այսինքն Կարսի Տիկորի Սուրբ Սարգիս եկեղեցին, հայրիկս շատ կը սիրէր, կ'ըսէր, որ սքանչելի եկեղեցի մըն է, շինած է։ Ուրեմն վարի կարգը Կարսի Սուրբ Առաքելոց մեր առաքեալները գմբէթին վրայ, 12 առաքեալները, յետոյ Զուարթնոց, եւ հայրիկս նորէն շատ կը սիրէր եօթերորդ դարէն Մասթարայի եկեղեցին, որ հայրիկս կ'ըսէր Մասթարայի եկեղեցին Կարսի Սուրբ Առաքելոց եկեղեցւոյ առաջին ձեւն է, որ իրենք Սուրբ Առաքելոց եկեղեցին յետոյ ազդուելով Մասթարայէն շինած են։ Մէկ քով պիտի անցնինք։ Ուրեմն վերի կարգը, Սաղմոսավանքը, ես գացի տեսայ եւ միշտ գիտնալուս փնտռեցի ճիշդ ըրած է դուռին վրայի բաները, ինչպէս է, որովհետեւ հայրիկս շատ հպարտ էր, կ'ըսէր. «1 միլիմեթրով չես կրնար սխալ ընել, սանկ է, նանկ է, նայեցէք, չափեցէք, ամէն բան իրականին նման է»։ Յետոյ Աղթամարի, անշուշտ, մեր հայ ճարտարապետութեան բարձրագոյն, ամենածանօթ եկեղեցին, Սուրբ Խաչը, ան ալ տեսայ, իր ֆրեսկերով, այսինքն ամբողջ Աւետարանին պատմութիւնը։ Շատ ծանօթ է Երերուկի եկեղեցին, որ հայ ճարտարապետութիւնը դեռ իր ինքնական տիպը չէ գտած, Հայաստանի եւ Թուրքիոյ սահմանին մէջտեղ տեղ մըն է, Շիրակի մէջ, Հայաստանի կողմ, փլատակ է, բայց ուրիշ ոճ մը ունի եւ հինգերորդ դարէն, վեցերորդ։ Վարը նորէն հոյակապ Սանայինի համալիրը, սքանչելի է, եօթը եկեղեցիներ, ամէնը իր անուններով, ասոնք դարերու ընթացքին աւելցուած են։ Յետոյ կու գանք Մարմաշենի սքանչելի եկեղեցին, որ այսօր ես տեսայ, աստեղը կործանած, բայց կարծեմ նորոգուած է այսօր։ Կ'երթանք Սեւանայ լիճը, մեր պզտիկ Սուրբ Առաքելոց եկեղեցին, յետոյ Հայրավանք, որ երկու եկեղեցիներու, այսինքն հին մասը, յետոյ նորոգուած եւ կամ աւելցուած մէկ մասը, շատ հետաքրքիր է։ Եւ կ'ուզեմ ասել ձեզի ցոյց տալ, ասոնք բոլորը հայրիկս իր ձեռագիրն է, պատկերները ինքը քաշած է, գրութիւնները իրեն գրութիւններն են։ 1999 էր կարծեմ, բոլորովին որպէս հիւրերը հասկնան եկեղեցին ինչ է, որ մասում ինչ կ'ըսեն, թրքերէն, հայերէն, մէկ մաս ֆրանսերէն, ամէն ձեւով գրած է, աստեղն ալ իր կրունկներուն, նայեցէք, արցունքներով քիչ մը պատկերները կայ, եւ իր դասարանի ընկերը, պարոն Յովհաննէս Մարզպանեանը, որ առաջին անգամ տեղւոյն վրայ գտնուած է, որ թուականին չեմ գիտեր, բայց հայրիկիս լաւ ընկերն էր, անոր գիրքին համար ալ, անոր գիրք գրած, պատկերացուցած է։ Յետոյ տարիքով հայրիկս ըսաւ, աչքերս չեն տեսնար կոր, կը յոգնիմ։ Սկսաւ աւելի պարզ խաչքարերը, որովհետեւ այս ծանօթութիւնը չունէր, չէր գիտեր, եւ երբ որ այս խաչքարերը տեսաւ, ուզեց խաչքարերը կրկին մէջտեղ հանել։ Օձունի խաչքարը, որ շատ ինքնատիպ ձեւ մը ունի, Հակարծինի, Աշտարակի խաչքարեր, որ բոլորովին ուրիշ ճարտարապետական ձեւեր ունի։ Եւ ամենէն վերջինն ասերը, ես պիտի կարդամ, neoklasik bir uygulama, anıtsal khachkar, tasarım Dilan İncici։ Այսինքն, բոլորովին ինքը խաչքար մը այսպէսով մէջտեղ հանած է։ Ուրեմն, երկու Մանրակերտեր եւս ունի, դժբախտաբար հոս չեն, բայց օրին մէկը պիտի կարգադրեմ, որպէսզի իրենց գոնէ կոփիները հոս բերեմ։ Ասոնք ալ Յովհաննավանքը եւ մեր Գառնի, աշուտ հիմա եկեղեցւոյ մէջ ենք, բայց նորէն ան ալ մերն է, մեր Գառնի մեհեան, որ մեր սերունդները շինած եւ, voilà, ապրեցուցած են։ Այսօր շատ շնորհակալ եմ, Պատրիարք Հայր, ձեր ներկայութիւնը, Գերապայծառ Տէր, ձեր տանտէր ըլլալով մեզի հոս ընդունելը, Գերապատուելի Տէր, ձեր ներկայութիւնը եւ բոլոր կրօնական դասին եւ բոլոր աշխարհական դասին հոստեղի ներկայութիւնը ինծի մեծ պատիւ է, մեծ ուրախութիւն է, շնորհակալութիւն կրկին, յուսամ թէ լաւ, ուրախ օր մը պիտի անցունենք։ Շատ շնորհակալ։ Ես ալ բարի գալուստի խօսք մը ըսեմ, հաւաքուած ենք այսօր յիշատակելու համար Տիրան Ինճիին, Ատուկը, որ ծնած է Իսթանպուլ 1927-ին, մօտ 98 տարի առաջ։ Եղած է Մխիթարեան մտածողութեան իսկական ժառանգորդ մը, եւ այս բանը կը յայտնուի մանաւանդ այդ անոր գործերուն ընդմէջէն, այս մանրակերտներուն, որոնցմէ ամէն մէկը մէկ պատգամ է։ Այսօր 2025 թուին մնայուն ցուցահանդէսով Իսթանպուլի պատմական հայ կաթողիկէ պատրիարքարանի մէջ կը սկսին ցուցադրուիլ պատմական հայ եկեղեցիներու անոր ձեռագործ մանրակերտները։ Թէեւ զինք չեմ ճանչցած, բայց անոր գործերէն կարելի է եզրակացնել, թէ ան բծախնդիր եկեղեցասէր մը եղած է եւ կառուցողական արուեստի մասնագէտն ու սիրահարը եղած է։ Անոր եկեղեցասիրութիւնը ամէն մէկ մանրակերտի վրայ կը կարդանք։ Ան կը հետեւի իր կազմաւորումի հիմը դնող Մխիթարեան դպրոցին, որ միշտ ի միտի ունի պահպանումը հայ մշակոյթին եւ անոր փոխանցումը յաջորդ սերունդներուն։ Անոր ամէն մէկ մանրակերտը, ըսի, մէկ պատգամ է։ Այսօր մեր շուրջը նայելով կը հանդիպինք նաեւ հայ հօր մը դէմքին եւ անոր ժառանգին ու զաւակին Էրոլին, որ հետեւելով նոյն եկեղեցասիրութեան եւ արուեստասիրութեան կ'արժեւորէ իր հօր ձեռակերտները եւ անցեալը դարձեալ ներկային կը մատուցանէ ոչ միայն իր հօր ճարտարապետական գործերը, այլ նաեւ անոնց ետին գտնուող հոգին, հօր հաւատքը եւ եկեղեցասիրութիւնը։ Այս հաւաքածոն արժանաւորապէս հնարաբար կը գտնուի հայ կաթողիկէ պատմական պատրիարքարանին եւ այսօրուան առաջնորդարանի մայր դահլիճին մէջ, փաստելու համար, որ երջանկայիշատակ Տիրանի ժառանգը արժանավայել տեսած է այս վայրը։ Իսկ արդի Թուրքիոյ մեծ քաղաք Իսթանպուլի կեդրոնը գտնուող այս սրբավայրը, մեր առաջնորդարանը, ասկէ ետք հայ ճարտարապետութեան ու հայ հոգիին պահապանը կը փափաքի ըլլալ։ Այժմ շնորհակալութիւն Տիրանի, անոր ընտանիքին։ Հիմա ծափահարութիւն մը կրնանք ընել, կարծեմ։ Ծափահարութիւնները երկինք կը ղրկեն։ Այո, ճիշդ, յաջորդ բառերովս պիտի ըսէի, Տիրանի հոգին Աստուած անոր հոգին լոյսերու մէջ հանգչեցնէ։ Շնորհակալութիւն անոր զաւակին, Էրոլին եւ անոր ընտանիքին։ Շնորհակալութիւն Մխիթարեան միաբանութեան եւ հայրերուն, Մխիթարեան հիմնարկին, հոգաբարձութեան, նախկին սաներուն, ծնողաց միութեան, դպրոցի տնօրէնութեան, աշակերտութեան, շնորհակալութիւն այսօրուան երաժիշտներուն, դպիրներուն, շնորհակալութիւն Պէյօղլուի Հայ Կաթողիկէ Սուրբ Աստուածածին հոգաբարձութեան եւ հիմնարկին, շնորհակալութիւն բոլոր հոգեւոր եղբայրներուս, շնորհակալութիւն Հայ Աւետարանական համայնքի հովիւ պատուելի Գրիգոր աղա Պապօղլուին, վերջապէս շնորհակալութիւն Ամենապատիւ Պատրիարք Հօր, որ հաճեցաւ այս ձեռնարկին նախագահել, անոր այս միքրոֆոնը անոր չյանձնած եւ փակումը չկատարած, թող Աստուած օրհնէ հայ մշակոյթի բոլոր պահապանները։ Եւ բոլորդ ալ բարի եկած էք Իսթանպուլի եւ Թուրքիոյ Հայ Կաթողիկէ Առաջնորդարանի դահլիճ։ Այժմ կ'ունկնդրենք Պատրիարք Հօր գեղեցիկ խօսքերը։ Հոստեղ կը տեսնեմ երիտասարդներ, միջին հասակի մարդիկ եւ ինձ պէս ծերեր։ Ուրեմն, կեանքի ամենէն ողբերգական կողմը, որ մարդը կը զգայ իր սրտին մէջ, կեանքը կը փոխուի եւ կեանքը կը յառաջանայ։ Այսինքն, չէք կրնար ժամանակը բռնել։ Եւ ասիկա մարդուն սիրտին մէջ միշտ տխրութիւն եւ ըմբոստութիւն առաջացուցած է։ Ինչպէս կրնամ ես բռնել գեղեցիկը։ Ինչպէս կրնամ ես իմ արժէքաւոր բաներս շարունակել, անմահութիւն շնորհել անոնց։ Ուրեմն մարդիկ երկու ճամբայ կը դատեն։ Մէկը գեղարուեստ։ Այսինքն գեղարուեստը ի՞նչ է, գեղեցկութիւնը կը սառեցնէ։ Որոշ ֆորմին մէջ, կերպարին մէջ կը սառեցնէ։ Եւ անիկա կը պահէ։ Առանց սառեցնելու չէ կրնար գեղեցկութիւնը պահել։ Որովհետեւ ժամանակը ամէն ինչ կ'աղայ։ Ուրեմն, մէկը այդ է, իսկ երկրորդն ալ կրթութիւնն է։ Այսինքն, ձեր արժէքները կը դնէք, կը գրէք տեղ մը, ուր չի կորսուիր։ Անմահ մարդուն հոգին։ Ուրեմն, եթէ այդ արժէքները կրնաք դնել մարդուն մէջէն, դուք կը մեռնիք, կ'երթաք, բայց յետոյ այդ անձերուն մէջ ապրիլ կը շարունակէ։ Ձեր հաւատքը, ձեր ազգային արժէքները, ձեր աւանդութիւնները, ձեր ստեղծած ամէն ինչ մարդուն մէջ կը շարունակէ ապրիլ։ Ուրեմն այսօր այս զոյգ հանդիսութիւնները այս երկու արժէքներու ներկայացումն է, այսինքն գեղարուեստ եւ կրթութիւն։ Ուրեմն պարոն Տիրան Ինճիճին Աստուծոյ իրմէ տրուած շնորհքով հիացած է հայկական տաճարներու ճարտարապետութեան, ուզած է սառեցնել եւ հանրութեան ներկայացնել։ Չենք կրնար բոլոր տաճարները իրենց մեծութեամբ տեղ մը հաւաքել։ Ուրեմն այս է ձեւը, որ մարդիկ տեսնեն եւ հիանան։ Այս բոլոր տաճարները, հայկական տաճարները, Սուրբ Էջմիածնի ռեպլիկան։ Ինչպէս այս հողերուն վրայ բոլոր մզկիթները Այա Սոֆիայի ռեպլիկանն են, ուրեմն մեր բոլոր հայկական տաճարները Էջմիածնի, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին Քրիստոսի կողմէ տրուած այդ ճարտարապետութեան վրայ մտածուած եւ զարգացուած ձեւեր։ Հետեւաբար ունի իր մէջը աստուածային, երկնային համը։ Եւ անոր համար մենք կը տպաւորուինք եւ ամէն մարդ կը տպաւորուի։ Երբ որ հայկական տաճարի մէջ մտնենք, մի քանի բաներ կան, որ կը դիմաւորեն ձեզ։ Մէկը պարզութիւնն է, երկրորդը վեհութիւնն է։ Մութ ու լոյս խառն է, միստիկ է։ Հետեւաբար այդ բոլորը երբ որ կը մտնէք, ձեզի աղօթքի կը հրաւիրէ։ Եւ առանց շատ այդպէս աջ ու ձախ տաղտկելու կը կեդրոնանաք սրբութեան առջեւ եւ Աստուծոյ հետ հաղորդութեան կ'անցնիք։ Այնպէս որ մենք շնորհակալ ենք պարոն Տիրան Ինճիճեանին, իր կեանքը արժեւորած է մեզի մատուցանելու համար մեր ազգային կեանքի ամենէն թանկագին ժառանգը։ Այնպէս որ իր զաւակը պարոն Էրոյին նաեւ շնորհակալ ենք, որ այսպէս նուրբ մտածած է եւ ասիկա ցուցահանդէսի վերածուած է։ Ուրեմն մեզի հետ են Մխիթարեան հայրերը, Մխիթարեանի ընտանիքը, Սանուց միութիւնը, իրենց վարժարանի 200-ամեակը նշելու համար նաեւ այս հանդիսութեամբ։ Ուրեմն դիւրին չէ 200 տարիներ, ուրեմն նայեցէք, Մխիթար Աբբահայրը մեռած է, 300 տարիներ անցած։ Բայց տակաւին կ'ապրի։ Ինչպէս կ'ապրի, երկրորդ ձեւով, կրթութեամբ։ Այսինքն, աշակերտներ ունեցած է, այդ աշակերտներուն մէջ փոխանցած է ինչ որ ինքը ստացած է։ Եւ անոնք ալ իրենց կարգին ուրիշներու։ Եւ այսպէս շղթայ մը, ոսկի շղթայ մը կազմուած է։ Այնպէս որ մենք պոլսահայերս ուրախ ենք եւ հպարտ ենք, որ Մխիթարեանի պէս վարժարան մը ունինք։ Եւ ինքը փառաւոր շրջանաւարտներ տուած է։ Վերջին յուղարկաւորութիւն կատարեցինք հանգուցեալ պարոն Հատտէճեանի, եւ այդպէս փառաւոր շրջանաւարտներ կան, եւ վարժարանէն շրջանաւարտ ըլլալէն յետոյ Սանուց միութեան մէջ իրենք կը շարունակեն իրենց ստացած օրհնութիւնը բաժնել համայնքին հետ։ Պարոն Արսէն Գովանի անձին կը շնորհաւորենք իրենց աշխատանքները, եւ մենք այսպէս պիտի շարունակենք այս մեր ճամբորդութիւնը։ Գերապայծառ Տէր, շնորհակալ ենք ձեզի, ձեր մտքի յղացում եղած է, որ ասիկա այս զոյգ հանդիսութեամբ այսօր իրականացնել։ Մենք ուրախ ենք, որ այսպէս փոքրուհի ունենք։ Հայ կաթողիկէ, առաքելական, բողոքական համայնքները, եւ հոս մենք կը զգանք, որ մէկ ենք, մէկ հայ քրիստոնեաներ ենք մենք բոլորս, ունինք ժառանգ, ունինք կանչ, ունինք դատ, եւ պէտք է մենք Պոլիսը, Պոլսոյ հայութիւնը բարձր պահենք։ Այնպէս որ շնորհակալ ենք ձեզի, որ մեզի առիթ տուիք քով քովի գալու, հայութիւնը ըմբոշտնելու, հայութիւնը վայելելու։ Gönül ne kahve ister, ne kahvehane, gönül muhabbet ister, hepsi bahane. Ուրեմն պէտք է մենք այսպէս հանդիսութիւնները աւելցնենք։ Հայութիւնը պէտք է քով քովի, պէտք է իրար սիրենք, իրար կապուինք, իրար ջերմութիւնը զգանք, երբ որ հայութեան թիւը կը պակսի։ Ես շատ անհանգիստ եմ, երբ որ պոլսահայութեան մասին կը խօսիմ, կարծես թէ անցեալի արժէք։ Անցեալին այսպէս էինք, այնպէս էինք, չէ, մենք ապրող համայնք ենք։ Ներկայիս արժէք մը ունինք մենք։ Անցեալի տոկոսներով չենք ապրիր, կ'արտադրենք, ոտքի վրայ ենք, ունինք ըսելիք ամբողջ հայ աշխարհին եւ ունինք հպարտանալիք շատ բաներ տակաւին։ Ուրեմն շնորհակալ եմ ձեր ներկայութեան համար, որ հրաւիրուած էք եւ եկած էք։ Ասիկա շատ կարեւոր է։ Հետեւաբար, ընդհանրապէս չի ծափահարուիր, բայց ես կ'ուզեմ ձեզի ծափահարել, որ եկած էք։ Որովհետեւ մեր ամենէն հիմնական հարցը այս օրերուն մեր նոր ժողովուրդներուն, հրամցնել է իրենց արժէքները, եւ շատ չենք յաջողիր իրենց հրաւիրելու եւ կանչելու եւ հաւաքելու մէջ։ Հետեւաբար շատ կարեւոր է այսպիսի հաւաքոյթները, այսպիսի ձեռնարկները, որպէսզի նոր սերունդներուն ալ օրինակ հանդիսանայ եւ իրենք ալ հասկնան, թէ ինչպիսի անցեալի եւ ներկայի տէր են, ինչ արժէքներու ժառանգորդ են իրենք։ Ուրեմն, հոս գտնուող եկեղեցական եւ աշխարհի բոլոր ներկաներուն ես իմ եղբայրական սիրո ողջոյններս կ'ուղղեմ։ Աշուն է, դպրոցները նոր բացուած են, մատաղները, սիրո սեղանները կը սկսին, եկէք միասնաբար քալենք, ամուր քայլեր, մեր նախնիներուն պատիւ բերելու, ամուր քայլեր, հաստատ քայլեր, հայ քրիստոնեաներ ըլլալ։ Շնորհակալ եմ։ Փառասիրութիւնը, եթէ յարմար է, օգնենք։ Այո։ Համեցէք։ Limon alabilir miyim? Benim içtiğimi çekme. Çok pardon. Biraz takılmak lazım. Ha, bilmiyorum, dur bakalım. Ne kadar sizi? Al. Devam etsin. Սեմերջեանը անցած շաբաթ իրականացուց։ Ո՞ւր է ատիկա։ Gitmeye başladı. En doğrusu. Portakal mı? Vişne mi? Portakal. Gel. Եւ խօսք տուինք 24-ի դեկտեմբերի ծննդեան, մեր ծննդեան գիշերը։ Մենք վարձ կը վճարենք։ Başkent kadar. Başkent kadar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.